Hai, hwnkhe bahai tong bai jotono lamsogo Jehovah official vlog o. So guys, hwnkhe norok to saiman bai khna salnwi swkang 17 tarik salmari ni salo vote lekhajakmani tei BJP bai Tipra Motha ni bisingo, Tipra Motha 28 ta seat ni bisingo 24 ta seat marwgwi kwplai wngmani tei BJP song chaita seat marwkmani, aboni rwgwino tongthok laiwi joto jagano celebration khailaijak kwplai wngmani twi, hwnkhe tei a bising bising kwbangma jagano viral wng tongkha kaisa music hai khe kaisa rwchapjakmani, a gana nono khwnarwnai tei no naitongdi sesok tini ni video no paiyasa naitongdi tei tongmung ani channel kwtal tongkhe subscribe khairwna tapokdi tei mohai tei video kwtal naina bagwi notification all sinwi rwna tapokdi jate mohai tei video kwtal phaikhe norok naimana twi hwnkhe video ni bwskango thanglai sinai. Kwplai wngmani yagulo chini sir hai khe ba candidate borom gwnang Rabindra Debbarma tamo sakha bini khuk twi norok khwnai naidi. Hai biri ma phai biri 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 biri. Map si philjak sinai map map BJP ni map BJP ni map philjak sinai. Tai kok kwrwi wanajaknai kwrwi bujkha de. Tabuk saiman si tong Manik Saha bai Bipin a tok bukur montri bwsamari biyang kwmai thang hamlai tabuk. Tabuk ang se FIR khainai tongo. Police no dati tikhlai na nahadi hinwi. Hai khe kalponik kok rok sawi public ni joto wansukmani no bo niji saimani hai se. Ebong bo je khlaimani bo tabuk nuknai. Tei kwplai wngwi chini khoroksa video hai khe short film haparni chini actor Dai Lila belai tongthokjagwi bobo pali rok thwngwi mwsajak, hwnkhe bini mwsama rok norok nai naidi chini mangpili o. Tai chini Dai Lila pali rok thwngwi mwsai paimani yagulo chini Tiprasa rok bagwi tamo kok kwchar kha khwnai naidi chini video ni bisingtwi. Thansa ni phan Bubagra naising bai no chwng tini 24 ta seat mankha, ang belai belai khe Bubagra twi dulmano Bubagra no belai belai hambai rwma tongo, bini je twi dulmani naithok ni bagwi no tini omo hai 24 ta seat mano. Hwnkhe tabuk bwskangni tong kwchang tongnai lukurokno bomo hai kok kwcharnai nwng? Bwskang tong kwchang tongnai rokno omono kok kwcharna muchungo. Nini ani wngwi mano do. Chwng jotono ek tong khe hijaknai milika hwnkhe gwrwng murui da hor mwchung mano ma hai. Bo murui phano hor mwchung mano ma hai. Bubagra ni mane chwng mano. Tini thansa ni mari kubui no nukha norok. 24 ta seat hai chini Tipra Motha hai hai ADC achuk bija. Tei 17 tarik salmarini salo joto jagano kwplai wngwi tongthoklai mwsalaijak tei omo haino chini 18 Takarjala Jompuijala o bomo khe palai laikha tongthoklai mwsalaikha Jompui. So guys, hwnkhe norok o borokno to sini tongkha na, swlaknai, swlaknai, ADC haphang swlaknai hinwi rwchapnai chini tamni sanai ang mung rok to maliya, hwnkhe bono bini gan khwnaui chini khoroksa Instagram ni video khainai bai ang mung le maliya wng tongkha, hwnkhe bo tamni sakha, tamni rwchap khwna rwkha, bini khuktwi bini video nai nailaidi norok. Swlakdi, swlakdi, thansani juta swlakdi, swlakdi. Wansani khupui chalaidi, khasiya Tiprasa rok tabuk ani main rok khai tongbaidi. Nok bokhok jagwi ja tong, bokhorok phariya tong, aphuru Tiprasa rokno chubachu ta sani sini thansani borokno musuk bwswk thok. So guys, chini music haparni Gautam Debbarma singer, bini gan rwchapmani khwnaui chini sir Rabindra tam sakha khwnai naidi bini khuktwi. Tabuk khai swlakdi, swlakdi, Bubagra yakung swlakdi. O swlai mana. Hwnkhe ADC election paimani yagulo borom gwnang MDC Sodor Koloi bini Facebook page ni bisingtwi swikha, tei charwani ani bupham norokno sini bai sukha haira hinwi rwmani kubui kubui de bo rang rok rwi charwmani. Bini o swi rwmani no norok tamo uansuk kisa comment khai salaidi lukurok. Thangnai 17 tarik salmarini salo joto jagano kwplai wngmani yagulo hohom dodom khe mwsalaimani yagulo bo chini Jompuijala 18 Takarjala o bo kham rok twi le yaklai mwsalaikha hwnkhe o mangpili nai naidi norok chini video ni bwkhaktwi. Tei chini bwrwi buma bodolrok bo kwbangmano mar khe mwsalaikha, hohom dodom khe rochapjaklai pali thwnglaiwi kwplai wngmani yagulo norok o mangpili bo nai naidi kisa. Tei kwplai wngwi lama himbotok rally khailai tei mwsalaima jaga o. O ha chini, o Tripura ha chini hinwi, o aguli chini hinwi chirigwi mwsalaikhe norok mangpili kisa nai naidi. Mo hai kheno kwrwng kwrwng thaio kwplai wngmani yagulo jotono hohomdor wngkhe mwsalaikhe tai mo hai kheno kwrwng kwrwng thaini mwsamani norok video rok mangpili rok kisa nai naidi. Tei chini 30 tarik salmarini salo borom gwnang MLA Ranjit Debbarma bai chini sir hai khe montri Animesh Debbarma bongni kok salai tini derlaiwi tei takla montri hinlai tini derlaiwi case file rwkha chini sir Animesh Debbarma tei omono sukrubwi sai khwnarwkha chini dara Hamit Debbarma tam tam sai khwnarwkha norok video no nai naidi. Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarmani bumungwi Minister Animesh Debbarma defamation case file khlaikha court o. BNS section 356 tei kaisa hinkhe BNS section 210. A kainwi section o twi no Minister Animesh Debbarma MLA Ranjit Debbarma mungwi defamation case file khlaikha court o. Bwskangni 30 tarikho aboni hearing wngnai. Chwng sawi mankha, e allegation khe omono je lai thangnai election ni campaign jorao MLA Ranjit Debbarma, Minister Animesh Debbarmano kwbangma kok hamya sakha tei kaisa hinkhe belai kheno allegation kotor, obo hinkhe government ni rang bai, government ni fund ni rang bai Delhi o flat naharo hwnwi allegation rwmani bisingtwi Minister Animesh Debbarma, MLA Ranjit Debbarmani bumungwi case file khlaikha. Tei khoroksa haino hai chini bai Rupu Debbarma Instagram ni bisingtwi kaisa swlakdi swlakdi hinmani song no bengaiwi video khaikhe norok o video no nai naidi. Tabuk khe swlak de, swlak de, bubagrani yakung. Tei kaisa haino hai mangpili chini short film ni actor hai khe short film khainai chini Da Songkor bai Da Pencil bongni haino hai o gano bengaiwi borok bo kaisa video funny video karikhe norok video no nai naidi chini video ni bisingtwi. Silangnai, silangnai, ADC habang silangnai, silangnai, ADC habang silangnai. BJP no vote de, mantha single manna ke, Modi ji no vote de, bebak single manna ke. Silangnai, silangnai, ADC habang silangnai, silangnai, ADC habang silangnai. Swlakdi, swlakdi, khikomuk ani swlakdi, swlakdi, khikomuk ani swlakdi. Hani, khorek. Tai chini video ni paithago chini bubagra Tipra Motha kwplai wngmani yagulo kok kwcharkha. O kwplai ani ya chini Tiprasani chini borok rokni hamkraini bagwi hinwi tei tam tam sakha khwnai naidi norok chini o video ni bisingtwi. This victory is not mine, it is the victory of the people, and it also gives a sense, a clear message. This is not a victory for me, it is a victory for my people, our community, and the state. It also gives a strong message that even if we are a small party, if we remain committed to our people and the rights of the next generation, no matter how big the opponents are, how much money they have, how much of administrative power they have, if we remain committed to the indigenous people's cause, we will win. And today, the poor people of Tripura have replied by giving us this huge mandate, and this mandate is just an indicator how we should move ahead and ensure that our next generation is protected by giving them constitutional rights. Thank you. So guys, hingke tini video aswk sino ang kha khlai norok video no nai naithokjak khna tei buchi mankha na hinwi. Hingke ang last paithago omono sanai, chwng joto Tiprasa chini hano narwkna muchung khe chini future generation no kaham khlaina muchung khe chwng jotono thansa tongna nangnai, chwng ek loge, ek baksa khe samung khailai nangnai, haikhe se chini Tiprasa rok saka o kai manai, haikhe ba kaham wngnai, ang bagwi chwng joto thansa khe tonglaina nangnai, hingke aswk saino tini video no mwthang lai sinai, hingke tei norok ani channel o kwtal no subscribe khairwna ta pokdi. Tei tongmungno video no nai kisa phano naithokjak khe tei buji ma hwnkhe norok kisa like khairwna ta pokdi tei share je masa share khaidi tei chini bubagra kwplai wngmani hai khe chini Tipra Motha kwplai wngmani no twi norok tam swngya muchung comment khai sadi tai next video o kaham kwrwng tongkhe malai phinai, tata bye bye, jotono no hambai, kaham kwrwng tongbaidi, Tiprasa ayuk lokthung.